السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Animals vocabulary مفردات حيوانات دسروي لغاتنا. And don't forget to subscribe our YouTube channel and press the bell button. إلكم چې YouTube channel subscribe او د زنګ علامه کلیک کړئ او ویډیو لایک کړئ. Animals حيوانات animals ثروي. أسد lion زمري. أسد in Arabic أسد English lion پشتو زمري. فهد leopard plang. فهد leopard plang. ثعلب fox جدر. ثعلب fox. زرافة جرافة. زرافة. جمل means camel. camel in Pashto أخ. جمل camel أخ. فيل elephant آتي يا فيل. بعض خلق آتي وي in Pashto آتي or فيل elephant. حمار means donkey. donkey. خر حمار donkey. تمساح crocodile. تمساح سمسارة يا سمسارة crocodile. تمساح. غزال means deer. deer. هوسي in Pashto هوسي. غزال هوسي deer. بقرة means cow. غوا. بقرة cow غوا. ثور means bull. غوايي. ثور or ثور bull. دب means bear. خرس in Pashto we say خرس. دب bear خرس. نمر tiger. plang. نمر means tiger or plang. جاموس or جاموس buffalo. جاموس buffalo ميخة يا سندا. جاموس buffalo ميخة. ذئب means wolf. The pronunciation is ذئب or ذئب. wolf. ليو in Pashto ليو. قرد or قرد monkey. شادي يا بيزو. قرد monkey. حمار وحشي means zebra. حمار وحشي zebra. ديتا غورا خر يا تورو سبين خر لغما وكتو. حمار وحشي زبرة غورا خر. کتاسو کم نوم دیتا اخلی پختو ادبیاتو کی هیلا کوم کومنٹ کی ولیکي چې زبرة تا پختو ادبیاتو کی چی وي. حمار وحشي زبرة. كلب dog. spy. كلب dog spy. Okay, so this is our video, animals vocabulary. Hope you like the video and comment your views. مفردات وحيوانات دا ضمن نناني ویډیو که څه مشکل یا انتقاد پیشنهاد
وی کومنټ کولای شئ. هیله کوم چې ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د نورو ویډیوګانو لپاره هیله کوم چې کومنټ کې ولیکئ چې تاسو ته مونږ کومه سي ویډیوګانې تیار کړو د محاورې بخش کې، ګرامر بخش کې. if you want that we record for you videos, lesson videos in Arabic, which kind of videos you are interested in, so please try to comment your views, and if you have any question you can comment. So again, don't forget to subscribe our YouTube channel and press the bell button, and don't forget to like the video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.